Kelas 1 kok kan masih. Kiri kan? Mana? Aku bagian bawah gini. Kan ini terima kasih bro. Pengorbanan lu macam mana? Ini kah yang di do sol re itu apa? Makasih dan ibu sayangmu pengorban. Coba ini apa? Ini apa? Ini tetap ini kan? Tuh. Salah semua. Pas orang anaknya. Inspirasi udah.
Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat ku balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut uburmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku. Kita nyanyikan bersama. Pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Terima kasih kasih sayangmu padaku. Pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doaku berseru. Tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Demikianlah anak-anak kita yang sudah menyerahkan bunga tanda kasih seorang anak terhadap ayah dan ibunya. Dan lagu tadi menghantarkan kita juga, terutama mereka, untuk selalu berdoa buat orang tua mereka untuk panjang umur, sehat, diberkati oleh Tuhan. Hari ini mereka akan mengikrarkan iman mereka sesuai dengan apa yang sudah mereka pelajari kurang lebih 1 tahun tentang firman Tuhan, pengenalan tentang Allah, etika hidup, dan panggilan mereka sebagai orang Kristen di tengah-tengah kehidupan mereka ke depan. Sehingga dengan demikian anak-anak kita ini kita lepaskan mereka naik sidi. Artinya mereka sudah memasuki dewasa dalam mengarungi kehidupan mereka ke depan. Biarlah semua orang tua yang hadir di sini juga tetap mendoakan mereka untuk menjadi anak-anak yang diberkati Tuhan ke depannya. Karena itu kami persilakan duduk sesuai dengan tempat duduknya yang sudah diaturkan. Terima kasih.
Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing marlasni roha dohita, makalason pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus, tu banua gijang. Ditogu-togu ari parningotonot dohita, tu pakirimon, pabuadang portibion, ujung ni pardalanan ni akan aporsea di Tuhani. Alai surgo hasonanganido. Di homa tama puji-pujian, hasangapon ako di salilin nililingna. Takas mata haporsiai Yesus nama naik tu surgo. Laho mangarade inganan dia kana porsea di ibana. Jala dia raho kita, asagabe sitidangi ni Kristus tu sadok portibion. Alani i, di bagasan uduk doho serep ni roha. Tapahibul marohata, marparsauran tutuhata Yesus ulu balang nagogoi. Mared de mahita. No
Marhite-hite goar ni di bata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok goar ni to di perbadia na tu mapalangit dohok tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhani. Bahenoku dosogo namonangi, rap dohot ahu, hudul di habang saki. Songon ahu namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Sai pargogoi mahami maka porsai anakmu nasasadai. Si pangoluhami. Nama naik tu surgo. Asa hupar rohaho kami. Roha banua gijang. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maret de mahita. Tatangi homa pati ni debata, di pesta parningotan ari hanana ni Tuhan Yesus sadarion. Ima Markus bidu 10 ayat 15. Jadi ninda mama dok nasida, laho mahamu tuliat portibion. Jamita hokamuma barita naulii, tunasa natinopa. Ido sahakna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marid de mahita. Oh Jesus,
Tatopotima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partaluk niroha, jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni, sese sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasaho kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasaho kami tujulom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho ahu marhites yan aka dosam. Jalanunga dilojaiho ahu marhites yan aka hajahatommu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei aka pangalausim. Ala ni hadiriokku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Patimbul Tuhan di hubung sonai, marhasupun surami, memuji Tuhan indihon maraju siun sandung rohu mati ulu idosa uloi madebata. Patimbul anahi nungga bejol mahi namang atusi arsakti nubung uluhoni dijakon ditabi Tatangi homa hatani debata, turpu epistel di pesta parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di pesalmen bidu 47, mamuka sen ayat onom sahak ro di ayat 10. Marsikat soring mahita laho majaha. Manaik do debata, mardongan parulopolopon. Jehovah mardongan suara ni sarune. Saindeon hamuma debata, saindeon hamuma rajatai, endeon matutu. Ai debatado raja ni liat portibion, edeho kamuma ede sipodaon. Debatado maharajai aka parbegu, kudul do debata di atas bangsa habarion nai. Marpungu do aka nasangap ni aka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debatado na puna aka lobu-lobu raja ni tanoon. Tibul situ tu ibana. Ido sahakna, martua do aka natumangihon hata ni debata, jalan opiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Nau mana indohu
suruh matondi sikat ibuhi tubuhku sendiri manuki huton kinari lautu surgui Saha tidako maha porsiatai, songon nahina tidako nidongata saha porsiaon, disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tu mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di perbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tu mau na bernit, di panghuman ni silatus. Nama te terpajal do ibana di haup narsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jehoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok namate, au porsea dito di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohok di hasesaan ni dosa, dohok di hatai nama dok, mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate, dohok di hangoluan na sora suda. Amin. Soso-soso dihita, sadarion, ima pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus. Jala di patupado acara maka tidakon haporsiaon, tu 20 sia halak ianakon ni huriata. Jala laos di patupado ulau nabadia, tunaung maka tidakon haporsiaon, rap dohot natoras nabe. Songonima soso-soso dihita. Tapuji matuhata huhu mahita papunghon pelian. Di
Dame ni debata na sumurong sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Salam. Hurian ni Tuhan Yesus na hinahulongan. Tajakon mabarita nauli di parsaurata. Parningotan hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang sadarion. Ima na sinuraton ni si Lukas di biduna pa 24 ton mamukasian ayat 44 rodi ayat 50. Hujahama di tonga-tongata songnon ma didok hatana. Jadi ninaibana ma madok nasida. On ma akahatakku na huhatahon tuhamu ujurap dope ahu dohot tamu. Ikon jupang do saluhut na tersurat taringot tuahu dipatik ni si Musa. Diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi na tersurati. Dunginin nama madok nasida. Songonido tersurat hian manau na porsuk Kristusi jalahehe sian namate diari patuluhon. Jala barita honoton ma marhite-hite guarna hamubaun ni roha mangalap hasesaan ni dosa tusude akka bangso mamukasian huta Jerusalem. Hamudo maka tidak kocak. Jala suruhku masonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alaimian mahamu di hutaon. Paima disolukon hamu hagugoon nasian gijang. Jadi ditogihon ibana manasida ruar tukan Betania. Dungi dipaherbang matanganna mamasu-masu nasida. Jadi dina mamasu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhiddat tugijang. Dungi disobba nasida ma ibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi toktong manasida dijoroi mamuji-muji debata. Ido yanggo sahakna. Dihita kadamang dainang na hinahulungan di bagasan Jesus Kristus. Lumobi ma tuhamu na toras. Nyak kaya nakota na naing makatidakon haporsyaon na sa darion. Marlas ni roha mahita. Songon jojo ni topik ni persaurat taon. Marlas ni roha. Parjolo las ni rohata. Dada ala akan nataparsitai na utama dalam nilas ni rohata. Alai las ni rohata ima ala parsidohot hita lumobiak kanakot taon. Tu pakokopon ni Tuhatta Yesus Kristus. Asa sadarion secara pribadi nasida, secara individu nasida. Laho hati dakonon nama pabua Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat di nasida pribadi. Alania manginang di parningotan hana naik ni Tuhan Yesus ikotakas uhir turohatta lumobi tu nasida. Pabua dak terlepas hana naik ni Tuhan Yesus on tu banua gijang sian sejarah keselamatan ni hajol maun di Portibion. Yesus hehe sian namate. Jala huddul di siamun ni debata. Asa nunga di hati dakoni sianak kabukku nabadia. Dia menjadi Allah atas segala Allah. Tuhan atas segala Tuhan. Manang di hatana asing. God of gods. Kings of kings. Tersurat di Pangukaposada ayat 5 dohot ayat 8. Sadok Yesus Kristus menjadi jalan satu-satunya
kehidupan dan kebenaran. Bahkan di Guari Maibana, dialah kompas sejarah dunia ini hingga pada kesudahannya. Yesus manaik tu Banua Gijang, opa puluari dukon haheheonna senamate. Tercatat doi dalam sejarah sebagai bukti bahwa kenaikan Yesus adalah peristiwa sejarah. Nah, benar-benar terjadi, bukan fiksi. Tabotodo setelah kebangkitannya, dia hadir di mana-mana tanpa dibatasi oleh ruang maupun waktu. Di Guari Doibana, omnipresence, space and time. Jadi dang boi ibana dibatasi ya kepertikian. Boi ibana yudia pejolma na prosea di ibana majou goarna saya disido ibana. Alani do kamanginang marhite turpuho dipakulingi do kasisian nai. Tagan rap nasida di Portibion di hadit jolmaun ni Yesus diperlengkapi do nasida. Diajari taringot tu harajau ni debata. Lumobi mah dinanaing nakok ibana tu Banua Gijang. Di daerah Betania, Yesus mengangkat tangannya untuk memberkati mereka. Adorak sonakko ibana tu Banua Gijang nunga di pasu-pasu akasisian nai. Asa gabe saksi sitidangi disude aka napinatupan ni Yesus tagan rap nasida. Mereka sudah melihat bagaimana Yesus saat menyembuhkan orang sakit, mencelikkan mata orang buta menjadi melihat, menjadikan orang tuli mendengar, bahkan menjadikan orang yang cacat, timpang, ya, tidak bisa berjalan, melompat-lompat. Dan banyak hal yang Tuhan Yesus lakukan. Di hati dakon nasida dui, di bereng nasida, di do si malolong nasida. Jala takas dui bahkan kebangkitannya. Parjolo ka buru-buru naro tu udiani. Mardala dua halak tu daerah Emmaus. Roh Yesus manopok nasida. Bahkan rakmangan nasida. Bahkan seorang yang susah percaya yang bernama Thomas. Adorak sehujuluk ko jari-jari kon. Tu bekas pemakuan tangannya. Saya belum percaya. Disipe di patuduh Yesus do dirina. Itopok do si Thomas na maol proseai. Ujung nagabe prosea ma ibana. Asa di bagasan hananakko ni Yesus tu Banua Gijang. Mereka sudah diperlengkapi. Totua kamanginang asa kenaikan ni Yesus yang terjadi ribuan tahun yang lalu. Paradigma manang pemahaman pada saat ini sangat berbeda dengan sekarang di era kita. Takas dui di hati dakon akasisian nai. Alain waing tuhi tama bahwa paradigma kita untuk menjadi saksi si hati dak maka tidak kon Tuhani Yesusi sebagai Tuhan si palua Portibion ibana jalan satu-satunya kebenaran dan kehidupan. Totu ikon dohok mahita diperlengkapi. Songod dia hita laho turun gunung istilahna. Hita akan nong persea. Hita akan nong dididi tu bagasan goarna. Ama anak dohot todi perbadia. Singkakna manginang. Masa setelah kenaikan Yesus adalah masa bagaimana kita bermisi. HKBP memiliki visi dan misi.
Visinya adalah menjadikan semua bangsa menjadi murid Kristus. Tanah terjauh di tongan di Huria HKBP. Nagabi alat ni debata di pajongjong habor hatan nasian tano batak jala berkembang satu sadok portibion. Satu sadarion HKBP sudah berusia 162 tahun menjelang 163 tahun. Nang pegudang suka duka, jemaat orang-orang Batak atau orang-orang yang terdaftar dalam HKBP akan bermisi dipakai debata gabe dalam sitidangi Yesus Kristus di ngeluna di berbagai profesi nadong di HKBP ruasna sadok hitado natarjou disi asa bohama hita diperlengkapi songo nakasisianna di nanidok ni Yesus nakinin asa mian maju nasida di huta Jerusalem paimaro todi hagugu oni akamanginang totu ikon takas doon di rohatta. Bagaimana kita memaknai teologi kenaikan Yesus Kristus ke surga di masa kini? Bagaimana kita memaknai, menghayati hananai ni Yesus tu banua gijang di parngoluota siganupari dinatarjo hita di berbagai profesi na sedang taulahon manang dia pe ulau tai partiga-tiga do hita seorang pengacara kah kita, seorang guru kah kita, seorang pegawai sipil kah kita, dan seterusnya. Parjolo nang takas taauhon, dia kembali kepada keilahiannya atau kealahannya yang sejati. Manaik Yesus tu banua gijang mulak tu hade bataonna. Taboto do Yesus rotu portibion. Sia diri ni amai. Dia sendiri yang menjadi manusia. Sian horong ni pinopar ni si Daud. Nah seorang di huta Bethlehem. Sian sahalak perempuan na sodung dia to ibawa. Jala seorang ibana sian huaso ni debata di bagasan keilahiannya. Gabi jolma na somar dosa ibana alai kotaunon na dosa ni portibion laho makokop jolmai hita jolma portibion sian dosa asa mangulu tu hanguluan na manoktong. Lapatanna Yesus kembali naik kepada keagungan dan kemuliaannya, kepada hakikat keilahiannya, kepada tahtanya yang abadi dan kepada kekekalannya. Nunga di surat Toni di kisah Rasul sada ayat sia rodi 10 sada. Kenaikan Yesus menjadi pemulihan atas status kemanusiaannya kepada kealahannya. Di surat Apostol Paulus di Filipi 2 ayat sia 1 sada sebagai nyanyian Kristus. Sian hamorauna turun ibana tu haleaun ni portibion. Asa sian haleaun nai gabe mamora tu hapogoson ni portibion asa mamora jolma. Tu haleaun ni jolmai asa gabi marsangap jolmai dihasangapon ni debata. Dia ditinggikan dan dimuliakan bahkan dikaruniakan nama di atas segala nama. Jadi dalam nama Yesus akan semua lidah mengaku dialah Tuhan dan Juru Selamat.
Dan semua lutut akan menyembah bahwa Dia adalah Tuhan atas semua. Akamanginang ra boido terbersit tu pikirata. Yesus naik tu banua gijang. Songo Dia do pamikirata. Tentu bukan kepada ruang tertentu secara geografis, lalu bermukim di situ. Dia benar-benar Allah yang melampaui segalanya, baik segala kuasa maupun segala hukum yang ada. Lapatanna di bagasan Yesus, semua yang ada di dunia ini, Dia lebih tinggi. Dia lebih dari semuanya. Yesus terangkat ke sorga pertanda Dia tidak terikat sama sekali. Misalnya dengan hukum gravitasi bumi. Mengatar surat di buku pangkapon bidusada ya pituro diwalu. Dan terikat ibana di si. Dia maha mulia, maha kuasa. Yang tidak terbatas dan tidak terikat oleh alam dan ruang. Akamanginang surgoi sabulot tadoi ninna. Sabulon itu dita. Surgo yang dimaksud sejatinya harus kita maknai secara baru. Mungkin rasa lelengon terbesit. Dia mahu surgoi. Disadainganan ninna rohatta. Sian panuturion ni parbarita nauli. Mungkin pemahaman ni beberapa awam bahwa surga itu sebelumnya acap kali dipahami sebagai suatu wilayah geografis tertentu di atas langit yang amat jauh nun di angkasa raya sana. Hal itu kita maknai secara baru. Akamanginang nunga gudang aka ilmuwan pergi ke NASA. Ada planet-planet di angkasa raya. Mungkin anak kau tahun belajar tentang planet. Bumi ini planet ketiga. Ya. Dekat dengan matahari. Makanya panas. Planet yang terjauh apa ya? Pluto. Sangat dingin. Di Mars ada beberapa ilmuwan mencari kehidupan di sana. Dan lain sebagainya. Bahkan orang-orang teolog mencari di manakah surga itu. Secara material mereka cari. Ternyata ada kesimpulan bahwa surga itu bukan secara geografis yang dimaksud. Tapi pemahaman secara baru adalah di mana Allah dalam kealahannya, dalam keilahiannya. Dia akan melewati itu semuanya. Jadi akamanginang pemahaman tataringot tu surgo naik manang hehe Yesus tu banua gijang naik tu banua gijang parjolo naik ngatu satta asa naung joroki bana dohotita Immanuel ikon toktong rap dohot ibana dohita yang tadinya jauh transenden di singgah sananya alai di bagasan pemahaman di hanana di banua gijang kita percayai bahwa Dia telah menyediakan tempat bagi kita di mana suasana kita nantinya hidup dalam kemesraan, hidup di holong nirohana, sejahtera, hidup dalam hati yang bergembira, bersuka cita. Hanguluan namanoktong olop-olop, puji-pujian, diadopan ni debata. Tu keabadian, nasoadong bedisi arsak, nasoadong bedisi akaparjahat, nasoadong bedisi keragam ni namanusai jolma. Alay sadok olop-olop, kesejahteraan hidup, kehidupan
yang dipenuhi dengan puji-pujian, penyembahan yang sejati. Alania manginang saliling di portibiok kita tutu nunga tamulai menyembah Tuhan dengan roh dan kebenaran, memuji debata marhiti kaede dohot parnguluan yang terlihat, terdengar seperti nyanyian yang indah. Suara sada satu suara opat, begitu merdu, begitu khas. Jalanunga terlatihi di bagasak kita. Ido nang napaduahon nanay ngatusatta, Yesus naik ke surga untuk menyediakan tempat bagi orang-orang percaya. Nunga tersurati di Yohanes 14 ayat 2 rudi ayat 3. Istilahnya kita adalah warga jemaat yang telah terdaftar di surga. Amin. Kita adalah warga gereja yang telah dibaptis dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus, yang telah menyaksikan imannya, yang sudah berada dalam kerajaan Allah, yang akan tengah sedang istilah naik pesawat check-in di dunia ini guna mencerminkan wajah Kristus dan kerajaan sorgawi. Jadi akamanginang mangolu hitan waing sebagai warga kerajaan sorga untuk berjalan sedang check-in tuban wagijang tuhasangapon ni Yesus Kristus. Dan selama kita check-in ini, kita menunjukkan wajah Kristus di tengah-tengah kehidupan kita di dalam kerajaan Tuhan. Segenap parnguluh tahun aktivitas tak manang dia pe profesi tanak kinani amang inang. Naing ma tapatuduhon bahwa menghadirkan perangai, sikap, karakter orang-orang yang berada stay dalam sorga. Artinya di Portibion kerajaan Allah itu sudah dimulai. Kerajaan Allah itu sudah sedang berlangsung. Dan kerajaan Allah itu tetap selalu dimenangkan bagi orang-orang yang percaya. Hatan di debatado madok tuhita akamanginang dalam Kisah Rasul 1 ayat 8 didok dohita cahaya Kristus. Bahkan Yesus madok hamudo palito ni Portibion. Kita adalah cahaya Kristus. Bahkan dalam 2 Korintus 3 ayat 3 bahwa kita adalah surat Kristus yang dapat dibaca. Kita adalah surat Kristus yang dapat dibaca. Anggun waingon WhatsApp, mungkin Twitter, Facebook. Ala yang gue dihatani debata, kita adalah surat Kristus. Dalam diri kita orang bisa membaca Kristus terlihat dalam kita. Kristus yang memiliki hati yang baik, hati yang mau mengampuni, hati yang mau berkorban, hati yang mau menolong. Tari damai di bagasak kita. Orang lain yang belum percaya akan melihat itu. Sehingga dengan perangai kita, dengan kelakuan hidup kita, dengan karakter hidup kita yang menunjukkan tanda-tanda sorga ada dalam kita, maka mereka akan percaya dan ikut menyembah Tuhan. Akamanginang hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang paingotok kita pabuabu na pasugit ni halak na prosea dada Portibion alay surgoido surga yang sejati sabulon ni toddi dak Portibion alay na manok tongido inganan na sangat luar biasa tabuna
nunga di parade Yesus Kristus dihita. Alani jaminan dihita nuaingon. Tiap orang percaya akan turut diangkat. Bahwa pada waktunya dia akan ditinggikan ke dalam hidup yang kekal. Dan ke dalam persekutuan dengan Kristus di sebelah kanan Allah Bapa. Amanginang tokoh gereja yang bernama Martin Luther ido ibana do simul justus et peccator. Nomor 8 kita adalah orang-orang berdosa sekaligus dibenarkan. Namun meski sudah dibenarkan, kita tidak serta-merta langsung diangkat ke surga. Meski tujuan akhir hidup kita bukanlah dunia ini, namun Allah tidak serta-merta langsung mengangkat kita naik ke surga. Naing diutus dohita tu sude portibion. Idia pehita mula-ulaun. Alani marhite parningotan hanek ni Tuhan Yesus. Naing tari dari kita kualitas ningulu. Kualitatif. Nah bercerminkan karakter Kristus. Asa momen hananak ni Tuhan Yesus nata taringoti nata rayahon akamanginang. Naing ma pa lunakhon melembutkan, melenturkan hati dan di dalamnya ada kelemah lembutan. Asa ngelutaun bermutu, berbuah secara produktif, berbuah 100 kali lipat, 60 kali lipat, 30 kali lipat, dan seterusnya. Songon perumpamaan na pinatupani Yesus na tersurat di Matius 10 ayat 27. Ima aka naung takas maringan porsea sihuton Kristus maparbuehon parbui na berlipat-lipat untuk kehidupan di lasni roha ulup-ulup. Asa kamanginang sejati na hitan waeng di era digital, di era yang penuh dengan berbagai kemudahan. Naing maparade diri ngoluna kreatif. Unang maholan ninatunin na bengulut taon. Unang maholan mangihut-ihut. Alay dimampukan mana yang terbaik yang harus kita lakukan. Bersemangat, gesit dalam pekerjaan sehari-hari. Unang adong berharap neng mamora HP holan na hudul-hudul. Unang berharap neng pistar HP dak kia marsiajar. Unang berharap neng marsangap HP dak kia memiliki hati yang bisa naik. Istilahnya di istilah nuaingon go to the next level. Songo dia mahita halak Kristen. Lumobiak ka generasi muda akaya nakotai naing manian adong tirket na tumibo siya kita na torasna. Dangido idokene ede anak kokido hamoraun diau hugogo pe matsari arien nang bodari lau pasikolahon geleki. Unang matong adong istilah anak kokido ahamayate mangau. Ngertikah anak-anak kami di sini? Anak-anaknya yang membuat orang tuanya susah. Anak-anaknya yang membuat orang tuanya sakit. Sekarang peringatan kenaikan Yesus ke surga adalah bagaimana kamu sebagai seorang anak menjadi lebih kreatif, memiliki hati yang lentur untuk go to the next level. Apakah kehidupanmu berubah setelah kamu belajar sidih? Kamu sendiri yang jawab. Apakah perbedaan perangaimu
sebelum kamu belajar sidih dan setelah, bahkan setelah kamu nanti akan menyaksikan imanmu. Atau hanya jalan di tempat, atau mungkin tidak ada perubahan sama sekali, atau bahkan makin mundur. Kenaikan Yesus ke surga adalah dapat merubah cara berpikir kita. Kita hidup bukan hanya di dunia ini saja, tapi di dunia ini kita diperlengkapi menjadi manusia baru yang memiliki moral hidup yang sejahtera, terutama dengan iman yang semakin dewasa, serta wujud kasih yang semakin membumi. Bohado bahenommu hamuna kapar guru malua, persiajaran naung jinalomi. Saya nggak tahu kalau dari sisi ujian tulisan, sebenarnya banyak kalian tidak lulus. Iya, kami bertiga menjadi guru kalian. Dari ujian tulisan, banyak kalian gak lulus. Ingat, sekalipun bahan-bahan pelajaran itu kita berikan, tetapi dari semua pelajaran itu, kami akan mengumumkan nanti 3 terbaik dari kalian. Akhirnya kami bertiga memutuskan, bukan itu saja penilaian kami. Bukan dari ujian tulisan, tapi ujian lisan juga. Serta ujian yang kami nilai kamu dalam hidup sehari-hari. Selama kita belajar dalam proses belajar mengajar. Bahkan saat kamu ikut beribadah, itu juga menjadi satu penilaian. Apa kamu berbeda sebelum kamu belajar sidih dan setelah? Sekarang kenaikan Yesus ke surga, kepada semua orang percaya ada panggilan kita yang disebut dengan Vocatio Dei. Panggilan Tuhan untuk umum, supaya menjadi satu kesatuan yang sehakikat dengan tugas yang disuruhnya, yaitu bermisi. Misi HKBP adalah menjadi berkat bagi dunia ini. Akamanginang dalam usia yang 162 tahun HKBP tahun ini akan mengirim 12 orang para misioner HKBP. Mereka masih muda. Dalam beberapa bulan ini mereka telah diperlengkapi di Jetun Silangit, tempat untuk bagaimana seseorang menjadi seorang misioner, pergi ke daerah Afrika Selatan. Dulu HKBP misinya datang dari Jerman. Yang pertama dari penginjilan Amerika, Munson dan Lehman, alai gagal donasida, dalam arti kata secara manusia, diseat halak batak do Munson dan Lehman, di huta Lubu Pining. Alai taingok mak darah orang mati martir adalah menjadi benih gereja. Dan olah ni ro perbarita nauli di Lubu Pining pada tahun 1940-an. Alai Roma Muse misi naro sian Jerman ima nomensen diperlengkapi debatado ibana sian kehidupan sejarahnya rotu tano Batak marhito nomensen gabetorang mahalak Batak di botoma hatiuron nasian Yesus Kristus. Missio Dei, tugas suruhan Allah. Kita dipanggil untuk diutus. Diutus karena kita telah dipanggil.
Bersaksi menjadi hutang kita untuk memberitakan. Dan itu harus kita bayar. Sama dengan yang disampaikan oleh Paulus kepada jemaat Korintus. Sekaligus gabe saksi mahita dalam kehidupan sehari-hari. Bagaimana gaya hidup orang Kristen. Songo dia make seharian kita. Lumobi halak Batak. Naung hidup di daerah perantauan. Bohadu hita halak Batak di Samarindaun, Amanginang. Hampir 3 tahun memahami makubasi di Huriat tahun. Memang secara kultural, dia pihak Batak hirana dusdu. Dia mahadusan nak Kamanginang. Margai, saya selalu doi muncul. Alas yang margai doi taborhat. Marga dia hamu, beruaha hamu. Pasti doi, alilak Batak dengan margoar adong makuling mudar. Kalau semarga dengannya, semarga dengan mamanya, semarga dengan opungnya, pasti ada hati yang terpanggil. Oh, opung aku, tulangku, namburuku, dos doi di dia pelak Batak. Lain hal kalau dia tidak Batak lagi, alias Batak dalle. Tidak tahu asal-usulnya. Jadi anak-anak remaja yang sidi ini harus tahu asal-usulnya. Tanya bapak, tanya mama. Karena itu juga salah satu dari wasiat orang Batak. Karena kalau tidak demikian, 10 tahun, 20 tahun mendatang, bisa-bisa orang Batak punah. Dan ibu asal-usulnya. Itu yang pertama. Yang kedua, kemanapun orang Batak, sama seperti hidupnya keong. Kata do keong kan, dia membawa rumahnya kemanapun. Demikianlah kita membawa budaya kita. Terutama iman kita, agama kita. Lumobi huriana. Sebenarnya, gudang dohalak Batak di perantauan dan HKBP. Dan diingot na jului sungguh dia HKBP. Dung di perantauan ngalupa bi HKBP. Alanyaha. Mungkin gudang nuaingon simpel. Tidak mau ribet ina. Mulu di HKBP na gudangan du disi keperbeda ina. Alah memang salah satu sifatnya halak Batak memang berbeda do. Apalagi kainainan halak Batak. Berbeda na utusan. Parmuts ina. Ahadu parmuson. Alai akana dausiat Tuhani may. Angguna jonok do ibana tu Tuhani dak perbeda ibana. Labok dorohana. Amin. Itu bah. So tungga bisa rupa hamu dus do na soprosia di Tuhani. Aka perbeda. Ulu dupe headu ber kamu keluarga marsililian di alaman ni Jabuna. Amat tedo inat te marsililian. Ay nabohana mah. Nasomar perbui do berita nauli. Baru naing. Dak kuboto di sonak kanatoras. Amang saya ingatkan kita. Ada 3 catatan yang harus kita ingat. Ketika Tuhan menganugerahi kita pinopar. Ianakon. Parjulu nunga dilewati hamu. Mabon nasida tu padidion nabadia. Tika poso-poso nasida. Marpada duhamu kan? Manang na disod do nasida, manang dihurian alama do. Manang na mungkin dihurian asing do pesebun rohamu tu Samarindaun. Nunga marpada kamu dia dopan ni debata. Naulu hamu mengajari nasida di hatani debata. Jalan wang nunga magudang nasida. Napadua hom maun. Mauliate di Tuhani. Boy hamu menghantar nasida lahu maka tidak kon hapor siaun na. Udu ni padidion nabadia imay omma. Ingot tamu dupi pada muna na jului tiki mabon nasida di padidion ni ommay. Jadi tahat tidak komanon tasaksi homma nasida jong di julu. Ya. Omba parbu ini tang yang munanya Kamanginang. Saya sauk mak. Jaladak olak nyon. Napatuluhonan non. Tututang yang tak sahak manasida tu hasahatan nak.
Jupang nama rokapna. Jupangmu nama hela na burju. Jupangmu nama parumain na burju. Jadi continue terus. Jadi ingat anak-anak kami pelajar sidi. 3 tanggung jawab orang tua yang harus mereka catat terhadap kita, kalian anak-anaknya. Pertama tadi saat kalian dibawa ke pembaptisan kudus. Masih kecil, nangis-nangis. Mungkin saat itu bahkan melihat jubah pendeta pun kamu nangis. Karena kamu masih kecil, enggak tahu apa-apa. Karena yang menyaksikan imanmu pada saat itu adalah orang tua. Tapi sekarang kamu sudah belajar tentang iman itu. Tentang Tuhan kita yang Tritunggal itu. Hari ini kamu sudah akan menyaksikan imanmu. Setelah ini apa? Go to next level. Apa? Kamu masih berstatus sebagai seorang siswa, siswi, masih sekolah, ada yang sudah kuliah. Apa yang akan kamu lakukan ke depan? Kita orang Kristen hidup dari iman. Imanmu akan menyelamatkanmu. Imanmu akan memberikan kamu kesuksesan. Dalam ujian, tulisan, tidak semua bisa menjawabnya. Mengaku maju hamuna 20 sia hala ison. Dak sudi hamu mengalusi suku-suku ni. Apa fungsi iman? Jujur dulu. Dalam tulisanmu itu, dalam ujian tulisan, saya membuat pertanyaan. Jelaskan apa itu fungsi iman. 1, 2, 3, 4. Tidak sudi alayadong guna mengalusi. Karena itu teruslah beriman. Sekalipun secara ujian tulisan tidak bisa menjawab secara hafalan, tetapi secara perbuatan. Lakukanlah. Iman itu akan menuntun kamu kepada keberhasilan. Iman itu akan mengontrol kamu tetap di dalam Tuhan, memikul salibnya. Iman itu akan selalu memberdayakan kamu melewati suka duka kehidupan, bahkan menghadapi bagaimana tantangan kehidupan ke depan. Bukan hanya orang Kristen, tapi di luar iman kita, kamu harus hadapi. Apakah kamu meninggalkan Kristus atau tetap memikul salib Kristus? Yang pasti orang tua dan seluruh jemaat yang hadir di sini, dengan kamu menyaksikan imanmu nanti, kamu tetap stay mengikut Kristus apapun yang terjadi. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus apapun yang terjadi. Saya mau tetap ikut Yesus. Harus begitu. Suka duka. Ya, mungkin kehidupan yang susah. Susah pekerjaan. Susah dalam berbagai hal. Tapi dalam Yesus ada jalan keluar untuk orang yang percaya. Karena itu kenaikan Yesus ke surga akan manginang totu disommahi tatakas dakkolan di portibion gabe tujuatta alai tuhanguluan di luar kehidupan sekarang di tuhatta do asaborhat mahamu alai tutu jala omuna matoddi pargugui imatoddi parbadia akan manginang 10 hari kemudian kita juga akan memperingati hari turunnya Roh Kudus. 5 hari ke-50 nanti guaran hari Pentakosta. Marhite to diperbadia ima margugwa kasisiani. Mewujud nyatakan semua apa yang Yesus lakukan. Boy 3.000 halak, 5.000 halak, 7.000 halak persea dalam tardidi. Nabi nain niak kasisian nai. Songoni manak kita nuaingon. Marhite to diperbadia dohita gabe taruli di hanguluan na manoktongi taruli jauh-jauh gawe prasidohot tita makatidak konibana isi pehita songod dia pe rumangta songod dia pe ulita songod dia pe malotta molo mardongato Tuhani sainatuk dohita makatidak kon guarna. Selamat bagi anak-anak kami para pelajar sidi menyaksikan imannya
biarlah oleh imanmu kamu akan meraih cita-citamu. Sukses di dalam pelajaranmu, pendidikanmu, dan sukses untuk masa depanmu. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ali Tuhan mauliati marohanami sadarion di parningotan hananek ni Yesus tu banua gijang. Paingotok kami doi asa naung mula ibana tu hade bataunna. Asa marhite ibana gabe jupak kami tutu ngulu natakas makaporsiai. Diperlengkapi dohami sian barita nauli asa saliling di portibiok kami. Marhite huason itod di parbadia nang takas hami patuduhon wajah Kristus, cahaya Kristus. Marhite-hite pangalahon nami, karakter nami, rodiaka parnguluon nami. Asa marhite diri nami, jolma, boy majaha Kristus di bagasak kami. Jala marhite hami tarida, hapataran ni holong ni Kristus, tu saluhut jolma na dihumaliak kami. Isipe hami Tuhan na terju, jala naro di bagasan ibadah parningotanon. Sude mahami gabi sitidangin ni Kristus, dinasa ngulu nami siganupari. Manangahape profesi nami Tuhan, nang takas hami songon akasiseanmu, na patuduhon Kristus adong di bagasak kami. Mauliati madiho Tuhan, mangulu mahami di bagasak kolongmu, dame dotlas ni roha, asiroham. Sadarion urupi makanakon nami, laho makatidakon haporsiaon na. Jala urupi manasida tujuluan narion, laho meraih aka cita-cita nasida. Di keberhasilan nasida, dia kadalan ningulu na naing silehono mutu dan sida. Maruli aka pasu-pasu dotlas ni roha, lumubi Tuhan di dame dohot aka hamajuon. Di ngulu si ganupari di hapistaran, di habisuhon, rodi aka kesuksesan ningulu nasida. Urupi nang akanatoras, parsidohok na sida toktong terus manangyakon memudai jahala menghantarkan akan-akan nasidaon sahatu tikina musia nasida majalok ka kesuksesan dia ka pendidikan nasida dia ka habanjuan nasida lumubi di tikina gabi jupang nasida kasirokap ni todina hobarto katikina binuhulmu di nasida mauliati madihu Tuhan di atas luhut pangiduan nami sesai mahami siad dosa nami alani Kristus Yesus jalom hami martangiang Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 100 huk mata pasahat peliata napa duahon.
Nuaing sahat mahita, tu ulaun makatidakon hapor siaon, alanita paradema edeta nomor 140 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahamu sudi pelajar sidi dohot natoras. Sian surgoi suruton dimi ale Yesus Tuhan nami nadi jolo hamu ale natoras ni danakon di dahamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo madok mauliati hamu sadarion tu debata alani sude asini rohana nasai laun. Ay di pangulu do nasida rasi rasa nuaing jalasanga di boto nasida hatani debata dohok dalan tu hanguluan. Alay na tamado ingotom muna sa darion akka pabahinam muna tuakka anak komunaon. Aidang dilehod debata akka ada danakon tu hamu asa adong dongadongam muna mangula-ulaw sabing. Alay asa ditugu jala diajari hamu do nasida mangihuton hata ni debata idaubahin na dilehon. Ditanya ko kamu do ganupari anak komunaon nasay launon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaing hurang ni pabahinam muna taringot tu akkaya nak komunaon. Tamau duk hamu tu debata manopoti salamuna. Atong martangiang mahita. Alia manami amani nasa natarguar ama di banua gijang dohok di tanaon. Setangihon matangiang namion jakko makadadanakon gabi yanakonmu. Asi maroham. Lehon matod di parbadia tu rohana sida asa gabi sisayanmu nasida ro di saliling nililing na molotong nahurang pabahinan nami nasay launon tu nasida say se samay say unang matargasip nasida jala unang loas mago manangisis yan nasida binahin ni pangalahon nami asi maroham sa hatutanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma akanatoras. Hamu akadanak na hinahulongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata. Na mamereng terus tu bagasan rohamuna. Doh di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata. Dang terbahik kamu be marsidalian sogut diari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia kaari ni ngulumuna naung salpui. Tamamadok mauliati hamu tu debata. Alani sude asini rohana. Jala molo diingot tamu akka pabahinam muna nasoture. Ima neang dohok langgus ni rohamuna tuna toras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tama marsak bihamu sadarion marningoti. Buak kamu maluhut na Tuhan Yesus. Asa disesai ala ni mudarna. Nause humoko pardosa na manopoti dosana. Alay paubahamu marohamuna. Huhut pukahamu maparangin na baru olak ni sadarion. Asa dalam muna dalan naguguti. Na marhapatean tuhanguluan si saliling nileleng na. Atong
alusi hamuma nahu sukutonon tu hamu dijolo ni debata doho dijolo ni kadongan napungu dison. Sada diparhatutu rohamdo hatani debata na ginuruhonmu na sailaon holanido dalan tuhanguluani alusi hamuma. Dua, olo dohosian nasaroham tumudalhon saluhut dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihutton hatani debata rodi hasusudan ni bohalmu alusi hamuma. Tolu, na olo doho makanguluhon haporseaon nasitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di padan Narobi doho di padan nai baru alusi hamuma. Atong marpada do hamunuaing doho debata na badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu manaringoti marningot saluhut nai asalam hot hapor siaw muna martangiang mahita alia manami jala debata nami suruh matod di porbadia turohan nami bi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus uleho kami marohan nami bahin ingananmu olat nion rodi saliling nililingna suraton jala sahapi ma tusi sudi naung huoloi hami sai paujung ma ulaw na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sa sudina unang tuhamaguan sugut manang ise sian hamion togu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat hami tuhanguluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong sian nasa rohamuna, sian nasa pakirimon, sian nasa hapor siyaw muna. Hati dako kamu majolo hapor siyaw muna. Sada dua tolu. Au amin. Atong romahamu dua-dua halak tujulu lahu majalo pasu-pasu sian debata hudul maham. Aduk mik. Oke. Tes. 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 Hata si paingot tu si Ruri Nauli Cesarin Buru Silalahi.
Pesalmen 25 ayat 2. Ale debataku marhaposan tuho doau, unang tungpay laau, asa unang marsurak-surak akka musukku midaau. Say burjumaho rasi rasamate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi, ay ido hanguluan mo. Amen. Hata si paingot tu si Novi Revalina buru si manjuntak. Sian Matius pitu ayat 10 tolu. Bongoti hamuma harbangan nagugoti. Ay ruwa do harbangan. Jala labas do dalat tu hamaguan. Jala torop do akka nabongot siani. Say burjuma ho rasi rasamate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluan mo. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot anak na Yesus Kristus dohot todi parbadia. Say didongani mahamu maralohon akan najat. Jala dipargugui mahamu mangulahon akka nadinggan. Amin. Hata si paingot tu si Meli Efrida arito nang opusunggu. Sian Matius 10 ayat 32. Ay ganukdo na makatidak konau di joloni jolma, ido hatidak konokku, di joloni damang na di banuagi jangi. Say burjuma ho rasi rasamate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi, ay ido hanguluan mo. Amen. Hata si paingot tu si Yohana si Tohang. Pesalmen 37 ayat 5. Pasaha madalammu tu Jahoba jala haposi ibana. Asa ibana paturehon. Say burjuma ho rasi rasamate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi. Ay ido hanguluan mo. Amen. Jalan lurus. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot anak na Yesus Kristus dohot todi parbadia. Say didongani mahamu maralohon akka najat, jala dipargugui mahamu mangulahon akka nadinggan. Amin. Hata si paingot tu si Tiarisma Cynthia Claudia Frenata boru si hite. Sian ulaun ni apostel 4 ayat 12. Asadang adong haluaw di bagasan manang ise na asing. Aydang adong goar na asing dituru ni langit, dilehot tu jolma, par hitiata tu haluaon. Say burjuma ho rasi rasamate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluan mo. Amen. Hata si paingot tu si Meta boru tapubolon.
Poda tolu ayat 5. Marhaposan tu Jahoba mahosian nasaroham. Jalaunang marpangusadiak ko tu pikiramu sadiri. Saya burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni dibatana ginuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata ama dohot anak na Yesus Kristus dohot todi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon akkanajat jala dipargugui mahamu mangulahon akkanadingkan. Amin. Hata si paingot tu si Irma Naftali Boru Panjaitan. Heber 10 ayat 8. Ia Yesus Kristus songoni natuari, songoni sadarion, laos ido rodi saleleng-lelengna. Sai burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata, naginuruhom mi, ay ido hanguluammo. Amen. Hata si paingot tu si Meilani Lestari Boru Situkir. Poda 20 ayat 10 walu. Ay iya dung jupang ari parpudi, dang tagamo pesan arop ni roham. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni dibatana ginuruhomi, ay ido hanguluammo. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata ama dohot anak na Yesus Kristus dohot todi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon akkanajat jala dipargugui mahamu mangulahon akkanadinggan. Amin. Hata si paingot tu si Marintan Oktauli Boru Raja Guguk. Sada Petrus tolu ayat 10 tolu. Jala ise do nama jahati hamu, molo dirikoti hamu nadenggan. Sai burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluanmo. Amen. Hata si paingot tu si Nadelin Patricia Boru Manalu. Pesalmen 70 ayat 20 walu. Alai angguau utuk kudo hasol hoton tu debata. Haposak kudo hubahe Tuhan Jahoba, asa hubaritahon akka pabbahenammu sudena. Sai burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata ama dohot anak na Yesus Kristus dohot todi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon akkanajat jala dipargugui mahamu mangulahon akkanadinggan. Amin.
Hata si paingot tu si Geria Febiola Boru Tambunan. Sada Samuel 15 ayat 26. Alai molo tung songonon hatana. Dang lomoro hakku midaho. Idama disod doau. Sai dibahem matuau. Pembartu lomo ni rohana. Sai burju mahora si rasamate. Dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni dibatana ginuruhomi ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot tu si Rebeka Melani boru silitonga. Sada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jahoba. Jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan sian nasarohamuna. Ay ida hamu ma godang nai naong binahenna tuhamu. Say burju maho rasi rasamate, dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni devatana ginuruhomi, ay ido hanguluanmu. Amen. Lurus. Jalo hamua pasu-pasu sian Tuhan debata ama, dohot sian anak na Yesus Kristus dohot di porbadia. Sai dirungani mahangu mararoh nak kanajat, jala dipargugoi mahangu mangulaho nak kanadinggan. Amin. Hata si paingot tu si Kesia Saskia boru Panjaitan. Lukas 10 ayat 10. Ia haposan halak dinaumotik. Haposan may ibana nang dinakodang. Yang go geduk ibana dinaumotik. Geduk manang dinakodang. Say burju maho rasi rasamate. Dungile honokku matuhotu palhanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot tu si Karen Yolanda. Jesaya 41 ayat 10. Unak ko mabiar ay au dodongammo. Unang biyahatok ko ay au do debatam. Au margogoy hokko huhu mangurupiho. Huhu maniopiho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Sai burju maho rasi rasamate. Dungile honokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamua pasu-pasu sian Tuhan debata ama, doho sian anak na Yesus Kristus, doho tod di parbadia. Sai didongani mahamu maraloho nak kanajat, jala dipargugoi mahamu mangulaho nak kanadenggan. Amin. Hata si paingot tu si Juan Hiskianto Sitorus. Pesalmen 100 ayat 1. Puji majahoba ale tondiku. Jalanasa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Say burju maho rasi rasamate. Dungile honokku matuhotu pal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot tu si Betran Manuel si Mamora. 5 Musa 4 ayat 20. Atong takkas maramoti hamu dirimuna. Asa unang tung dihalupahok kamu padan nabinahin ni Jehova
debatamu nai Tuhamu. Unak kamu mabahid di hamu gana-ganaan. Suman-suman ni manang ahape. Songon naung nioraan ni Jahoba debatam Tuho. Say burju maho rasi rasa mate. Dungile honoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhumi ay ido hanguluammo. Amen. Usah tempel-tempel. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus dohot todi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan najat. Jala dipargugoi mahamu mangulahon akan nadinggan. Amin. Hata si paingot tu si Yogi Andreas Sitohang. Sada Raja-Raja Walu ayat 57. Sai didongani Jahoba debatat tai mahita. Songon naung nidonganan na akau putana jolo. Sai unang maditadikon ibana hita, manang mabolokon hita. Sai burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluammo. Amen. Hata si paingot tu si Oscar Abraham si Mamora. Pesalmen 110 sia ayat onom. Dungi dang tagamon tarura kau, molo sayhu paratatehon, sudi akatonami. Say burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluammu. Amen. Lurus dalam lurus. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus dohot todi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon akan najat, jala dipargugoi mahamu mangulahon akan nadinggan. Amin. Ini namamu situ orang luar. Berarti panggil itu aja. Ya. Hata si paingot tu si Kevin Costner Siregar. Poda 20 ayat 10 pitu. Unang mangiburu roham mida halak pardosa. Mangapiam matagonat dibiar mida Jahoba ari-ari. Say burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot tu situ morang Coki Alvino Tenrik. Sada Samuel 12 ayat 24. Asal dihabiari hamu Jahoba, jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan, sian nasa rohamuna. Ay ida hamu magodang nai, naung binahenna tuhamu. Say burju maho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ido hanguluammo. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus dohot todi parbadia. Saya didongani mahamu maralohon akan najat, jala dipargugui mahamu mangulahon akan nadinggan. Amin.
Hata si paingot tu si Evan Marcel Manik. Rom 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu aleak kadongan. Marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamu madaging muna. Bahen pelean na mangulu. Nabadia. Nahi nalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Saiburju mahora si rasamate. Dungile honokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot tu si Hernandez Johannes Silitonga. Matius 10 sada ayat 20. Roma hamu tuau. Hamu akan naloja jalana sorat. Asa hupasonang hamu. Saiburju mahora si rasamate. Dungile honokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni dibata na ginuruhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Lurus. Maju satu langkah. Jalo hamu mapasuk-pasuk sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Saya dongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoi mahamu mangulahon akan adinggan. Amin. Hata si paingot tu si Albert Justin Emmanuel Panggabean. Pesalmen 143 ayat 10. Say ajari maau mangulahon lomoni roham. Ay hodo de batakku. Tondim na dengganima manogi honau di tano nahornop. Say burju mahora si rasamate. Dungile honokku matuhotu pal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot tu si Sean L. Frederick Silalahi. Parjamita 10 sada ayat sia. Atong marlas ni roha maho ale duli-duli tagad di haposo ommu. Jala guru sobbu ni roham bahen diakka ari hadulyommu. Jala payutihut akadalan lomo-lomo ni roham. Guru sobbu ni matam. Alay boto huhut togu-togun ni debatadoho. Sogot tu paruhuman ala saluhut nai. Saiburju mahora si rasamate. Dungile honokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoi mahamu mangulahon akan adinggan. Amin. Hata si paingot tu si Yehezkiel mangara si majuntak. Sada Korin 10 ayat 14. Di bagasan haholongon ma tulus sasudena dihamu. Say burju maho rasi rasamate dungile honokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhomi. Ay ido hanguluanmu. Amen. Hata si paingot tu si Alfredo Raja Pangihutan sinurat. Pesalmen 20 ayat 3. Di pasabam dorohakku
Ditogu doau di dalan hati goran, alani guarnai. Sai burjuma ho rasa mate, dungile honok kumatuhotu palhanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluammo. Amen. Jalan lurus. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama doho sian anak na Yesus Kristus doho todi parbadia. Saya dirongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu mangulahon akka nadinggan. Amin. Hata si paingot, tu si Gideon mangihut tinodo sinaga. Yohanes 10 ayat 10 sada. Parmahan na denggan do angguau. Disiahon parmahan na dengganido hosana, humokop akka biru-biruna. Sai burju maho rasa mate. Dungile honok kumatuhotu palhanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi, ay ido hanguluammu. Amen. Hata si paingot tu si Sandia Tristan Simbolon. 2 Timoteus 3 ayat 14. Alay anggoho saimian madibagasan akka naginuruhon jala naong hinahapor siyaumi. Ay di botohodo na mangajar hosa tuho. Say burju mahora si rasamate, dungile honok kumatuhotu palhanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluammo. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, doho sian anak na Yesus Kristus, doho todi parbadia, saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugui mahamu mangulahon akka nadinggan. Amin. Hata si paingot tu si Revaldi Siburian. Kolose 2 ayat sia. Ay di bagasan ibana do maringanan sandok gokni hadebataon marupahod daging. Say burju mahora si rasamate dungile honok kumatuhotu palhanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluammo. Amen. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata ama, doho sian anak na Yesus Kristus doho todi parbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipargugoi mahamu mangulahon akka nadinggan. Amin. Jongjong mahamu muse. Hamu akan pinarhamaul ni debata, nunga gabidongan sahuria, jaladongan sapanganan hamu mangaton parpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditobus, unang oloy hamu bedosa dohot sibolis.
Ramotani de batado hamu maralohon pangagoi asal matoktong rohamu na tuibana jala togihonon na dohamu masuk tuhara jaun banua gijangi martangi yang mahita. Alia manami na di banua gijang asima roham dinasida akka na pinasahat nuaing tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Saya pahot ma nasida di bagasan padan naung niuluan nasida nakin. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsyaon nasida tujuluanon marhite-hite parange nadenggan. Amin. Tabigima edde sian akaya nakota naung makatidakon haporsyaon.
Songone de nasida nakimma nang tangyang tatu nasida ka amanginang asa dipatuduhot Tuhani dalan nadenggan tuak ka padalan ngulu nasida tujuan narion tarpasu-pasu manasida kamanginang songon huruk nakki di jamita naing hu jahok kami mak tolu na terbaik sian nasida dimulanai nasida tulu pusada halak dona naing dohot maka tidak kona porsiaun sadarion alerung dua halak naung sepakat jala permisi parjulu adong yanak kota nasian HKBP Berau ala di sordo ibana markulia manang sekolah jadi saliling marsiajar di sordo jadi haduamma di huria HKBP Berau ibana maka tidak kona porsiaun dilepas haton nami masurat tu huriat tadisan naung marguru nasida dison napa duahon adong sahalak ala tongon berduka cita di bona pasugit opung ni ibana ma nunga marujungulu jadi parmisin atau rasna tu sahalinai manasida prasidoho maka tidak kona porsiaun alai haduan dang doho bebana marsiajar tinggal tu maka tidak kona porsiaun nai maibana dohot haduan jadi sanari hola 20 halak manasida naung tasaksi honakin maka tidak kon haporsiaun amang iman inang sian hampir kurang setahun lebih marsiajar nasida di pengajaran hatani debata tulu mahami guru nasida au mapadita resort dungi padita Joshua Sinaga doh inang Bible Pro na mengajar hutu nasida taringot tu akka narikot tu namar guru malua jadi penilaian nami dakolan ujian tulisan alai dohok donang ujian lisan ujian sehari-hari diparangi diparpahean dipakatayon diparsauran diaktif keaktifan di kelas sidi jadi adong matulu na terbaik obartu kesepakatan dohok nilai na dipapunguhami sian tulu na mengajari nasida alani hujau hami ma molo di jauh guarna di son Roma 70 laho majalo sautik manang sekedarnya kenang-kenangan tu nasida terbaik ketiga jatuh kepada Ruri Nauli Cesarin Silalahi tepuk tangan mahita depan. Terbaik kedua jatuh kepada Coki Alpino Tre Dendris Situmorang. Dan terbaik pertama jatuh kepada Albert Justin Immanuel Panggabean. Jadi akamanginang sudah nasida terbaik alai tolu menahu pilitami sianaka nahu guari nakin nagabi persyaratan penilaiani. Jadi pasahat tami ma
Marede mahita nomor 140 ayat sada laus rim mahita jongjong saluhutna. Hototong ehutonoku Jesus ipamuluku tung nasum tadikonoku hona marua sian sasude dosaku dohosian bumi natotong habiaraku alamat dosaku. Tatangnya kon mapiliata. Ali di bataman namin na di Banua Gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Duhot na sauli basa na mauli utus. Pasahat tami masyan na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhase ang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam. Doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang na hudul di siamun ni debata hasangapon dohot hamuliaun madihoro di saliling ni leling na maras ni roha do hami nuaing ala naung mo nakko jala di babaki debataho gabi raja di atas ni saluhut halonganga dosu di dalanmu ay di patutoruho di rim tutoru ni saluhut alay gabi tumibbo hosian sasude jala maruli goar asalopit saluhut ulu ni tot laho marsobba tuho jalaganup pamangan marhato potton hodo Tuhan mauliate marohan nami tuho ala nang dukapo dalat tu Banua Gijang gabi situa ni malim ho na mengodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon paima marpungu hami di labungmu say pasaut mabagabagam tu akasuruanmu lehon tu nasida sahala dohot hagogoon sian Banua Gijang asa marmulia guarmu di Portibion saya jari maaka partohonan di Huriam asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamit cangion dohot panugunoguon naniaturhon nasida di Huriam say gonggomi jala paretai masalhut Huriam di sadok Portibion asalam rarat monang Huriam lehon hapistaran sian Banua Gijang tu aka iduk nami tu aka padita tu guru Bibel pro diakones situa dohot evangelis asalam maraturan Huriam di tanoon. Saya pajongjong harajaumu di bagasan rohanami asa marhiras ni roha hami mangului dohot mangihutok ko. Pahot marohanami tuho asa huhatid dakon hami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami. Saya paian mahatam dohot dame di Huriam asa huingot tami dada hasianganon inganan nami ala di Banua Gijang di Labung Mido. Saya ramoti ma na manugunogu hami dohot suruan na pinabaki nasida lehon tu nasida hapistaran sin Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida manguloy paretam pasu-pasu masalhut parpunguan halak Kristen saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nangpe di bagas nabi say lam lokangi siak kami dosa do sude
napasorat tok kami di hasyanganon. Asal malungu kami paimahon harorom mangalap hami tu banua gijang di labung niamai. Amin. Aliaman namin na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaunmu, say saut malo meniroham di banua tongausongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midah. Di dokpakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala pasaur hon ma damena tutodim. Amin. Jadi asa tauduti tuak kanatoras dohot yanak taun on maparjolo nasida naing marulaun nabadia memasuki perjamuan kudus ba rak mahita hudul dohot nasida. Bagian anak kami pelajar sidi supaya kita langsung